So hey guys, I'm Koushik and welcome back to my another video and jotono lamsugo anikatal video wa tai tini video ang Kokborok bai sanam tongo ang Kokborok sa Meitei ani Kokborok chaya phano kisamisa chaya phano norok ano forgive khai dite tai tini video belai no important chini bagai means jeng TIPRASA bai je chini Manipuri Meitei ni borok ni je friendship agi bahai ke tongkha tai agi sabo Manipuri Maharani tongkha Tripura o tai chini bondage bahai ke omtirok kisa ang of video details ke sanai nai di agi ni simi Tripura o Tripuri Bai Manipuri simi tongmani do ulo onno jatirok phaika omo kaisa national political issue obono tuwi tini kok saya just tini kok sanai je agi chini Tripura ni je Tripuri Bai chini Manipur ni je Meitei borok ni je friendship omo bahayangka agi ni simi bahay tongka omti rok tu tini kok sanai so video nai tongni I think omti video ke bo sanamya ko tau phano Tripura ni any youtuber omti rok video sanamya ko but hai phano ang sanam tongo tam ni ke ang o kok saimano oboni street saimano so bagoi ang o video sanam tongo so video full nai di kaisa kok chung jotono saimano je agi ni simi Tripura o Tripuri Bai Meitei borok simi tongmani mane Manipuri borok simi tongmani to Haifano 17 by 18th century ni Ghana gini Afro ni simi chini je relation belai no bondage khamangka tam ning ke Afro chini je Tripura ni Maharaja bai je Manipur ni Rajkumari bai kaisa khado ovo ni history ang kaisa sanai ovo full details angko kisamisa mistake bong phanomano ovo ni bagai ang or diary tongani diary o nai ang kok sanai so kisamisa ani moko norok by interaction khai phano norok video naidi full video naidi Tripura o je first Maharani tomai do video start khai sang kaisa kok sanam sungu je Maharani bai Rani ni bising obo differences tongo Rani ni thani je phan tongo je power tongmani obo Maharani ni se te bo Maharani Rani ni se bo te bo je Maharani thani phan tongo so Maharani ni fan kabangwa tongo Rani ni fan bo tongo haipano kisa komtar so norok of video full naidi ang details ke kok sanai tai agi je Manipuri borok Tripuri no tamo hin ke takhel hino tai Tripuri ni borok Manipur ni borok ro no mekli hino tabuk saimya tam hin but agi omo history ni kok da so faidi chini main topic of je Manipuri ni first Maharani tongmani Tripura o obini bungkha Harisheshwari Devi Maharani Harisheshwari Devi do Maharani Harisheshwari Devi sabai kaisa khan ke afuroni chini Tripura ni Maharaja Rajdharmani ka bai kaisa khado Rajdharmani ka Tripura ni hawo 1785 ni simi 1804 jora bo rajato khaiga bo raja tongmani tai Harisheshwari Devi sabang engke je afuroni Manipur ni Maharaja Gachandani bini daughter bini Rajkumari bai chini Tripura ni Maharaja Rajdharmani ka kaisa kha borok kaisa gai Harisheshwari Devi no Tripura o tu phai furo borok kaisa idol Manipur ni tu phai ga do tamo idol lengke kaisa ko Krishna ni murti tu phai ga o murti tabuk phano tongo Radha Nagoro Radha Mandobo tau phano tongo no thangai check khaidi Radha Mandob je Manipur ni je temple tongmani Radha Nagoro tau khon tongo thangai o murti nai mano norok Harisheshwari Devi Tripura o Maharani ungani pore tamo samung khai ka hine so Harisheshwari Devi Maharani ungani pore bo belai no kam khai ka hai phano Manipuri chini borok ni bagai Manipuri art and culture ni bagai belai no samung khai ka do second of ID Maharani Kutilakshi sabai kaisa khan ke afuroni chini Tripura ni Maharaja Kashi Chandra Manika bai kaisa khado Kashi Chandra Manika Tripura ni hawo 1826 ni simi 1829 jora bo rajoto khaimani inke bo kutilakshi no tam bagai hamza kha tam bagai chaja khan ke afuro kutilakshi belai no naithok koroksa bure bini kufur skin tai bini mokhang bo belai naithok hine chini Maharaja chaja kha hamza kha tai bono kaisa gai Maharani sanamka tai next to him di Rani Purnakala bo Maharani ado Rani Purnakala sabai kaisa khan ke
Krishna Kishore Manika bai kaijaka Krishna Kishore Manika Tripurani hawo 1829 ni simi 1849 jora bo rajotto khaimani tai Krishna Kishore Manika Purnakala bai simi ado tai bo tinjon Manipuri buri bai kaijaka bong ni mungong kha Akhileshwari Chandra Kala tai Buddhi Kala borok tinjon siblings tam sanai siblings ta ang bahike sana ang saimalia borok afuroni Manipurni Maharaja Marjit Singh ni daughter so nai di agini simi Tripurani je borok Tripurani je Maharaja borok bai chini Manipuri ni je relation belai no kaham ke tongmani tai kaisa ko je Rani Purnakala bo sabong ke Rani Purnakala afuroni Tripurani Raj Palace Royal Palace bo kaisa cooking khayo so cooking khaimani bo raja nukha chajaka hamjaka angke bo no bo bai kaijaka so next of haidi Rani Purnakala tama khai kaine Rani Purnakala tabuk je Agartala je main Agartala city sanam furo bo kaisa design rikha bo belaino angko tam sanai je tabuk je Agartala city tongmani je chini shohor chini Agartala city obo sanam pura bo belaino idea rikha instruction rikha so bini babano amsuk nai thokchini Agartala tai next je Maharani tongo bini mungkha Maharani Muktabali sabai kaijaka angke bo Tripurani Isha Chandra Manika bai kaijaka Ishan Chandra Manik Tripurani hawo 1849 isimi 1868 jora bo rajoto khaika tai Muktabali sabong ke afuroni Dholeshwar tabu Meitei Manipuri rok tongo Dholeshwar to Dholeshwar ni Koroksa ko tongo bong ni je Rajbario samung khainai Savananda ni ko manai Muktabali bono kaijak Muktabali simia tai bo duijon Manipuri burui bai bo kaijak bong ni mungungkha Jiteshwari tai Chandreshwari do borok jotono non origin of royal family borok royal family by kuno connection kore haino je praja borok ni bisingo haino chajagai hamjagai borok kaijagai tu phaikata royal palace so next of id Maharani Rajeshwari sab by kaijak hanke afroni Tripurani Maharaja Birchandra Manika bai kaijaka Birchandra Manika Tripurani hawo 1862 ni simi 1896 jora bo rajotto khaimani tai Maharani Rajeshwari sabongke afuroni Bangladesh ni Khoroksa Thakurni daughter do inge Thakurni mungkha Pangambam Prem Singh borongkha Silet ni tabuk bo Sileto kobangma Manipuri tongo Bangladesh kobangma TIPRASA robo tongo do angke Manipuri robo tongo Sileto to Silet ni Khoroksa Thakurni daughter by kaijaka Birchandra Manika Rajeshwari bai simia tai botongo nor khanade Birchandra Manika next to kaijaka Bhanumati bo Manipuri buri bo ko Maharani bo bai kaijaka tai Maharani Manmohini bai bo kaijaka Manmohini inke belaino age com only 13 years tongmani afro Chini Maharaja Birchandra Manika bono chajagai bo bai kaijaka only 13 years tongpuro do afro omtirok choliu kunu problem ya tai ko tamsanai kabangma burui bai Maharaja kaijangani omo kaisa bo rule bo tongmani age tai omo tabuk to rule kuri badhai bono agi omtirok tonguta Maharani Manmohini inke mochong monini tai Maharani Bhanumati inke afuro Birchandra Manika ni Khoroksa minister tongmani kaisa minister tongmani je Randhawa chinai do Maharaja Birchandra Manika ni minister tongmani age Manipuri Khoroksa chala minibungkha Randhawas ni manayangkha Bhanumati je Birchandra Manika kaisak mani inke next of haidi chini Maharani Ratna Manjuri sabai kaijak hanke afroni Tripurani Maharaja Radha Kishore Manika bai kaijaka Radha Kishore Manika Tripurani hawo 1896 ni simi 1809 jora bo chini Tripurani hawo rajoto khaimani tai Ratna Manjuri inke daughter of Devendra Singh inka afroni Manipurni Maharaja
so Manipur ni kwangma Rajkumari Tripura o kaijagai phaika ai Tripura o agi je Manipur tongmani borok ni oro ni bo ko proja ni oro ni bo kwangma buri bai bo kaijaka oro kisa story tongo Maharani Ratna Manjuri by Maharaja Radhakishar Manika bo jaga o malai khange borok Bangladesh Dhaka o malai kha afro nai di Manipur bo princely state Tripura bo princely state do to borok ni kaisa meeting tongmani bagai borok ko Dhaka o thangmani pore je afro ni je Manipur ni Maharaja Devendra Singh ni je daughter bono botalang thangu borok so afro malaika Maharaja baise Maharaja nukha chaja kha anke bono kaijagai tu phai mani pore bo mane directly angko tamsanai rajbari o tu phayata tu phainani sekang borok kaisa jaga stay khaika o jaga ni mung tabu phano Dhaka bari hinei tongo norok saima khangke comment khai di Bishalgol kisa lai lalchimurani kisa sekang kaisa jaga tongo Dhaka bari hinei lalchimura by Dhaka bari gana geni no jaga tongo Dhaka bari norok saima ke comment khai di tai Maharani Ratna Manjuri Tripura o tam samung khaika angke bo Tripura o chini Manipuri ni bagai lamdrem lairem bihine kaisa ko tam sanai kaisa mandir establish khaika bot omo tau phan tongo je bamotia side ni bazal ghato tau phan tongo norok thangai che khaimano ani kok trust khayangke tai Maharani Bhanumati bo Tripura ni culture ni bagai belaino samung khaika inke next of ID next onke Birendra Kishore Manika sabo onke Birendra Kishore Manika son of Maharani Ratna Manjuri and Maharaja Radha Kishore Manika ni borok ni son Maharaja Radha Kishore Manika sabo bai kaisa kanke Maharani Tulsibati bai bo kaisa kha bo Maharani Manjuri bai bo kaisa kha Manjuri ni asu story kori but Maharani Tulsibati ni kabang ma story tongo Maharani Tulsibati ke tamsanai Nolgodiwani tabu je Rani Bazar tongmani Rani Bazar bo bini munguino je jagani mungkalai khato Rani oroni Rani ko tongkhang ke ba je Rani Bazar kalai kha mung je tabu je Rani Bazar tongmani Nolgodia oro bo tawphano Manipuri ro ko ma tongo so Maharani Tulsibati ni kawangma story tongo bo belaino samung khaika Maharani ngani pore bo Tripura first woman education ni bagai tai first woman empowerment ni bagai belaino samung khaika bo 9 April 1894 Agartala Balika Vidyalaya hene kaisa establish khaika ko Raj Palace ni bisingono do mane buri rok ni bagai school kaisa bo establish khaika o school ulo Rajbari ni buskango sanam kha obor ni mung bo change khaika ulo MTV Girls School hine Maharani Tulsibati Girls School hine norok jotono sini una je Maharani Tulsibati Tripura ni bisingo largest girls school omo Maharani Tulsibati ni establish khaimani Maharani Tulsibati ni mungo no tabuk phano tongo so Maharani Tulsibati bo Khoroksa Meitei Beri Maharani Tulsibati Hospital bo establish khaika hospital ni mung ka VM Hospital Victoria Memorial Hospital tabuk mung change khaika IGM Hospital hine Indira Gandhi Memorial Hospital omo bo chini je Maharani Tulsibati establish khaimani afuro tai Obhainogor bo je chini tamsane Agartala Obhainogor ni je Pagladevta Mandir Puthiba je mandir tongmane omo bo je chini Maharani Tulsibati establish khaimani so bo belaino kabangma angko Tripura o mandirok sanamkar Madhop job Mandop chini ko baita mane kaisa parao Mandop tongo so Mandop robo kabangma sanamkha so belaino samung kaika Maharani Tulsibati tai maidido Tripura o ek mane non stop 7 generation je Manipuri buri by kaijak mani obo history tongo so last norok no kaisa kok sanamusungo je Tripura o total 26 Maharani tongmani so 26 mane 7 generation mane non stop kaijagai phaika Manipuri buri by so norok by chini blood relation tau phano tongo je tabuk chini je Bubagra Padri Kishore Manika Bubagra ni bisingo bo Manipuri ni blood tongo chini thani bo TIPRASA ni blood tongo norok ni thani bo je video naina joto ni thani bo norok ni thani bo chini kaisa blood relation tongo agini simi chini Maharaja by chini TIPRASA chini Manipuri Meitei borok by kaisak mani tai borok ni je establish khaimani borok by je friendship relationship tongmani
tab omo agini simi tongo but haifano tabuk kisa distance khai distance tong phaika tam ning ke kawang ma jati phaika ke ba omo overall story ke bo saime asu tabuk ni generation ni je TIPRASA rok ba tabuk ni generation je Meitei Tripura o tong na ke bo asu story saime ya omti rok but ang jotoni bagoi no omo video sanam tongo Meitei ni bagoi bo sanam tongo tai chini TIPRASA manai dara chini family joto mane TIPRASA Tripuri Borok ni bagoi bo sanam tongo so jotoni bagoi no sanam tongo o video so no ni friend circle o video share khai di no ni friend circle Manipuri tongke Manipuri bai bo share khai di je agi jeng bahai ke tongkha tabu kisa misa distance tongo chini thani je chini Manipuri Borok rok ni ST certificate kore ST facility kore so Tripuri ni ST facility tongo omtro kisa misa differences tongo but chini culture bo chini jeng bai mane culture bo chini kabang ma same tongo language bo chini kabang ma same tongo so no je TIPRASA bai je Meitei ni je combination omo belai no age simi tongma ni taupa no tongo belai no naithok combination naithok friendship so o video kisa kotorong wi thanga norok no kisa ang details ke kok sana hin tongma ni so ang last norok no kaisa last mung ang tamsanai remind khai nai je Meitei Maharani tongma ni first Meitei Maharani tongma ni Harisheshwari Devi second tongo Kuti Lakshi third tongo Rani Purnakala fourth tongo Akhileshwari Devi Chandra Kala Devi Buddhi Kala Muktabali Maharani Ratna Manjuri Maharani Bhanumati Maharani Manmanjuri Maharani Ratna Manjuri Maharani Tulsibati Maharani Manmanjuri so kabang matongo omo je popular character story ang norok no sai khanarika so norok table stories haimang khan ke norok ano comment khaidi ano DM khaidi norok tam stories haima chini ageni Manipuri Borok bai chini TIPRASA ni tam stories haima norok comment khaidi but nai do tabuk ni generation omti rok history ni kok mane asu interest borok tam sana interest ungya so but ang obo history kisa misa saimano agini simi so no ni bagoi share khai ni bagoi o video sanam ko o video kisa kotolongoi thanga but haifano ang kisa short ke sanam mani try khai ka but haifano ungya tam ni ke omo kaisa history ni ko ungke kisa misa details ke sana nango so bagoi ki mane video kisa kotolongoi thanga to video charge khang ke like ready ani Kokborok ko kunu chaya to ke ba o video kunu chaya to ke noro mane comment to sadi ang next time omo change khainai tai ani channel katal phai tong khang ke noro subscribe khai di malai ne noro bai next video wa hambai khorom jeri